Sabis ashram bari konchu chisbai khobjak takhuk Omrit Deborma thanai salkisa sikango langma chomani bagui busa khorok nini bufa abahno thangui khagnang maya gnang tipara mothani Junal Chairman Torit Deborma tei logiwo thangui joto nangnai songnai adong song thangui bini nukhungo thangui chubai laikya belakino khayokjaknai mangpili obahno nukhungo khoroksa ajinai Greek ni bagui tabuk busa khorok noino bahake palaito khainai bahake thinangni bagui muthangnai abo wan suglainani dorka joto lukurok sinai nuknai rok abhanya thangui chubai laikya nukhungo je nangmani rangri mairung maikhano tuyei chubai mani mangpili kasai phaikya tamkok saka khnai di Pula hamai sini media person sono tuntine hayo hai techa suk boso yabo tuntine soba so khana in phalajak sikare bari bisini 3 number wato abo ajongkur kamuno klayo awro sung phamang kai actually sanata kai por nok paranga kai ba kaming ko ya borok purbo basai bari bisini andro 3 number wat abo sikare bari no gopalnagar sikari sung saimagana thanai 4-5 saja kasih sini ditangjak sini borong Omrit ini buaya buta saja abang orang sini media orang nong bisnis kayak kebangunan lu kurang nukana buaya buta saja borok terima nih lot ini borong nuk borok tongragia bagai bagai hasuk paraba tong sana sih cila proses susuk busai tong mana busai buaya buta saja awan bagai borok ini orang sini campur sikari bari bisini 3 nomor wato orang borok paitongka sini borong nang ditangjak Omrit ni bini logisong orang sung pama kalangkai bini sini borong nang Omrit ini bini busajuk bini sajuk kusu borok korong ni tongmani obokai nukana bokai okara ate kese kusu 6 bosorungka tanai kisudinage bini saksuri hamia kiu ko wa unga bo hospital tangai tijaka borok rang kusia kerini umano kana borok kamkai treatment ok khaimalia ga dora sungo saiman slavlia haipen ok kore sung buka khamjak bongni je haya chaipur sungo subai malia saimalia magai aba tini bongni paithani pandawo sung tini bini 13 dino kihisa bongno sung suba so khlanen phaijak oro kobang rimi afana sung kihisa bo ek bo khoksa khongnei 5 taka 10 taka mili nai no sung tini je phainero sung suba so khaiman klayo oro sung tini phaiman jaka ang niji kwai political district promotion working president Torit Deborma tai oro phaiman jaka pagi asini kwai zonal development ni chairman sini borong nang Bisu Deborma tai logi tongo sini 26 ashram bari block committee ni vice president sini borong nang Subol Singh dongo tai sini regional ni kobongma tai bagi leader tongo tai sini basai bari regional ni vice president sini borong nang PTS Deborma tongo tai logi tongo sini o sikar bari bisini chairman tongo tai member tai sini regional kobongma tongo bolong ni joton bumang salia sini protection nubakina so kini ora porno primary kobang suk rinamus mo suri meya hapero je mante chung kini porno ro suba so khane ne chung primary ngo hambai